borok rang di mana tong thâu te ya ni kok thai te tong gei tong tho borok rang di mana tong thâu te ya ni kok thai te tong gei tong tho Subrayung no keminge sung sok khai jagya teke angni ni kongo bukhabo chui to na Subrayung no keminge sung sok khai jagya teke angni ni kongo bukhabo chui to na borok rang di mana ogo mai kere beli tong furu opong gei chawai phan ge tal man ma kok thai bai ang tong gei klai hai tong gei mano ogo mai kerei beli tong furu opong gei chawai phan ke tal man mai ni kok thai bai ang tong gei klai hai tong gei mano Chẳng mà horori kutung man mai ni khuri bo ham chẳng mà mano cứ chẳng mà horori kutung man mai ni khuri bo ham chẳng mà mano borok rang di mana tong thok te ya ni kok thai te tong gei tong tho go borok rang di mana tong thok te ya ni kok thai te tong gei tong tho go borok rang di mana Karanian lengi tong furu tei moku thangni tei nungai hama mini kok thai bai ang tong gai khak chang gai mano Karanian lengi tong furu tei moku thangni tei nungai hama kok thai bai ang tong gei khak chang gai mano sa tung ho ki wo sa kolong man mai ni khai rong ma wo leng la thai mano sa tung ho ki wo sa kolong man mai ni khai rong ma wo leng la thai mano borok rang di mana tong thok te ya ni kok thai te tong gei tong tho
có thay tươi tông người tông thọ su ra yung nó kế bên người sung sốc hai giang ya te ke ang nini con nó bước khamo su với to na su ra yung nó kế bên người sung sốc hai giang ya te ke ang nini con nó bước khamo su với to na borok rang di mana